Patrocinado por Mercima. Haga frío o calor, Mercima tiene la solución.